Baik, kita mulakan surah An-Nisa mulai ayat 55. Ayat 55. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faminhum, maka di antara mereka, man ada orang yang amana telah beriman ia bihi dengannya. Jadi kalau kita jumpa rangkapan man, ada amin, ada man ya. Faminhum man, min ada man. Jadi terjemahannya macam tu. Min tu ya kita terjemahkan di antara atau disebut litabaid, maknanya sebahagian ya. Jadi setiap jumpa rangkapan macam ni, depannya kita jumpa lagi rangkapan yang sama. Wa minhum, dan di antara mereka, man ada orang yang sodda telah berpaling ia anhu darinya. Di sini kita jumpa perkataan ada min, ada man ya. Jadi min, man. Jadi min di antara, man ada orang yang. Setiap kali kita jumpa rangkapan dalam Quran macam tu ya. Wa kafa, dan cukuplah bi jahannam, dengan neraka jahannam. Sa'ira, api yang menyala. Ayat selanjutnya, ayat 56. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, saufa, bakal akan, saufa ni ya, salah satu daripada alamat mudhari ya. Maknanya kalau lepas saufa depannya fi'il mudhari ya. Jadi lepas saufa depannya fi'il mudhari. Itu dikatakan sebagai alamat mudhari. Alamat mudhari ada 3 ya. Pertama qad, qabdal, qad. Yang kedua sin ya. Yang ketiga saufa. Qad tu maknanya sesungguhnya. Sin tu makna bakal. Saufa lagi lama, bakal akan. Jadi setiap kali kita jumpa 3 ya kalimah ni, qad atau saufa atau sin atau saufa, depannya mesti fi'il mudhari. Tak boleh fi'il madhi ya. Dia itu atau bukan fi'il. Depannya fi'il, sorry. Depannya fi'il. Jadi itu adalah alamat bagi fi'il. Ya. Tak ada maksudnya lepas daripada qad ya, atau sin atau saufa ya, tidak ada isim. Depannya bukan isim. Macam huruf jar kan depannya isim kan. Ni tak. Depannya mesti fi'il. Tapi kalau sin dengan ya, saufa biasanya digunakan depannya fi'il mudhari. Tapi kalau qad tu fi'il madhi pun boleh masuk ya, kalau qad ya. Baik ya, kita teruskan. Saufa, bakal akan, nuslihim, kami masukkan akan mereka, naron, ke neraka, kullama, tiap-tiap kali, nadijat,
telah masak ia. Telah masak ia. Juluduhum oleh kulit-kulit mereka. Badalnahum, telah kami tukarkan akan mereka. Telah kami tukarkan akan mereka. Juludan, akan kulit. Jamak juludan, kulit-kulit, akan kulit-kulit. Ghairaha, selainnya. Liyazuku, supaya mereka rasakan. Al-azaba, akan azab. Supaya mereka rasakan akan azab. Lam li tu namanya lam kai, supaya. Jadi lam depannya fi'il, kena ingat bukan lam bagi ya, lam bagi untuk isim. Kalau depannya fi'il, lam tu ya bukan lam makna bagi, tapi makna supaya di sini ya, namanya lam kai. Lam kai ini termasuk huruf nasab. Baik, sama lagi, innallaha, sesungguhnya Allah, kana, adalah ia, azizan, amat gagah, hakima, lagi amat bijaksana. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-55. Wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Maka di antara mereka ada orang yang telah beriman ia dengannya, dan di antara mereka ada orang yang telah berpaling ia darinya. Nya itu ialah nya Muhammad. Jadi orang-orang yang dimasukkan ini, ada orang yang di sini ialah orang Yahudi. Dia dengki kepada Nabi. Apa yang didengkikan kepada Nabi? Ya, sebab ya, Nabi diberikan kelebihan ya, sebagai seorang Nabi, dan diberi kelebihan isteri lebih daripada seorang ya. Adakah itu yang didengkikan? Sedangkan Allah katakan ya, keluarga Nabi Ibrahim Allah telah beri lebih daripada itu ya, sampai kepada kedudukan menjadi raja. Contohnya Sulaiman, Daud ya, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, sampai peringkat jadi raja. Apa nak didengkikan? Ya, faminhum man amana bihi, maka di antara mereka orang Yahudi ada orang yang telah beriman ia dengannya, dengan Nabi. Wa minhum man sadda anhu, dan di antara mereka ada orang yang telah berpaling ia darinya. Ya, mereka terus berpaling dan ya, tidak menyenangi Nabi. Wa kafa bi jahannam sa'ira, kata Allah, dan cukuplah dengan neraka jahanam, api yang menyala. Ya. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang telah kafir mereka, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, saufa nuslihim nar, bakal akan kami masukkan akan mereka ke neraka. Ya. Orang-orang yang mengkufuri ayat-ayat Allah, ia tidak senang dengan ayat-ayat Allah ya, sampai peringkat sekarang ni mereka bakar kerana benci sangat dengan ayat-ayat Allah. Buatlah, tak apa ya. Tapi Allah kata bakal kami masukkan mereka ke neraka. Macam mana hakikatnya? Kullama nadijat juluduhum, ya, tiap kali telah masak ia atau telah hangus ia kulit-kulit mereka, oleh kulit-kulit mereka. Badalnahum juludan ghairaha, telah kami tukarkan akan mereka akan kulit-kulit selainnya. Ya, kulit yang terbakar hangus Allah ganti dengan kulit baru. Begitulah berterusan. Liyazukul azab, supaya mereka rasakan akan azab. Ya. Jadi kalau kita fahami pula kenapa Allah sebut kulit, ya,
Sebab kulit ni selalu yang kita rasa sakit. Sebab kulit ni kita cubit sikit pun dia akan rasa sakit. Jadi kulit tu cepat merasai kesakitan. Bila ia di apa-apakan, dia mudah terasa. Itu kulit. Jadi di akhirat besok, kulit yang hangus ditukar baru, sentiasa macam itulah, supaya mereka rasakan macam mana azab Allah. Innallaha kana azizan hakima. Sesungguhnya Allah adalah ia amat gagah lagi amat bijaksana. Gagah yang tidak ada siapa boleh mengalahkan. Bijaksana Allah Ta'ala. Hukumnya tidak ada tandingan. Baik, 57 ayat 57 sambung. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh, sanudakhiluhum, bakal kami masukkan akan mereka, jannatin, ke kebun-kebun syurga, tajri, ia mengalir, min, daripada, tahtiha, bawahnya, al-anharu, oleh sungai-sungai. Jadi perhatikan tajri tadi ia mengalir, ia gunakan ta. Ta tu muannas, kalau muzakkar yajri, tapi digunakan tajri. Ta ni ia balik kepada anhar, sungai-sungai. Jadi sungai-sungai ini termasuk muannas sebab jamak taksir. Jadi ia mengalir, yang sebut ia mengalir oleh sungai-sungai itu dia punya fa'ilnya. Sebab itu gunakan muannas tajri. Kalau Muhammad yajri, contoh. Kalau Fatimah tajri, macam tu bezanya. Khalidina, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya, abadan, selama-lamanya. Lahum, bagi mereka, fiha, di dalamnya, azwajun, pasangan-pasangan, mutahharah, yang disucikan, wa nudakhiluhum, dan kami masukkan akan mereka, zilan, naungan, zolila, sebaik-baik naungan. Simak semula Wallazina amanu wa amilus solihati, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh, sanudakhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar, bakal kami masukkan akan mereka ke kebun-kebun syurga, ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Khalidina fiha abada, orang-orang yang kekal di dalamnya selama-lamanya. Lahum, bagi mereka, fiha, di dalamnya, dalam surga tadi, azwajun, ada pasangan-pasangan mutahharah, yang disucikan. Maknanya di surga, pasangan-pasangan itu tidak ada mengikut tafsir, dia tidak ada khaid ataupun kekotoran.
Wa nudkhiluhum, dan kami masukkan akan mereka zillan zalila, naungan sebaik-baik naungan. Jadi ahli syurga ni, dia punya istimewanya, dia tidak kena pancaran panas matahari. Ya, jadi matahari itu sentiasa dinaungi, tidak memancar ke dahi kita. Itulah keindahan surga. Ya. Dia punya, ya, selain daripada orang yang masuk surga ini kekal, ya, dan ada, ya, pasangan-pasangan yang diberikan, tetapi, ya, disiapkan dengan buah-buahan apa saja yang mereka inginkan. Ya, jadi ahli syurga ni, ya, dah siap naungan. Ya, Allah dah katakan naungan sebaik-baik naungan. Ya, itu maknanya tak perlu kepada, ya, nak minta payung emas atau nak dapatkan payung emas, tak payah. Nak buat apa payung emas tu? Ya, di surga tak ada panas. Ya, sibuk dengan payung emas. Ya, tak ada payung emas. Ya, kat surga dah tak ada payung emas, tak perlu payung. Ya, sebab di surga memang dah dinaungi. Tidak ada ahli syurga kena kepanasan. Ya, itu keistimewaan ahli syurga. Bagaimana nak dapatkan? Nak dapatkan mesti dengan syarat amanu wa amilus solihat. Atas tu syaratnya mesti beriman dan bekerja. Bekerja itu beramal soleh, barulah akan memperolehi janji ini daripada Allah Ta'ala. Baik, sambung lagi, ya, ayat 58. Innallaha, sesungguhnya Allah, ya'murukum, ia menyuruh akan kamu. Ia menyuruh akan kamu. Supaya tu'addu, kamu menunaikan al-amanati, akan amanah-amanah, ila ahliha, kepada ahlinya, wa iza, dan apabila hakamtum, telah menghukum kamu, bainan nas, di antara manusia, supaya tahkumu, kamu berhukum, kamu menghukum, bil adli, dengan adil. Innallaha, sesungguhnya Allah, na'iman, sebaik-baik, ya'izukum, ia menasihati akan kamu, bihi, dengannya. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana, adalah ia, sami'an, amat mendengar, basira, lagi amat melihat. Saya masuk mula, ya.
Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah, Ia menyuruh akan kamu supaya kamu menunaikan akan amanah-amanah kepada ahlinya. Baik. Jadi hal ini adalah berbentuk umum. Maknanya setiap orang kena menunaikan amanah-amanah kepada ahlinya. Maknanya kepada yang berhak menerima amanah tadi. Jadi kena tunaikan. Kalau dia seorang pemimpin, maka tunaikan hak-hak yang patut dia kena tunaikan. Jadi begitulah yang lain-lain. Walaupun pada asalnya kisah mengenai tentang kunci Kaabah setelah mendapat kemenangan Mekah pada masa itu, Sayyidina Ali mengambil kunci Mekah daripada Utsman bin Talha. Jadi oleh kerana Ali itu bukan ahlinya, maka Ali memulangkan semula kepada Utsman bin Talha. Sebab itu kunci Kaabah ni, kunci Kaabah ni yang pegang ni kalau tak silap turun temurun keturunan itu, tidak boleh orang lain. Dia pemegang amanah sampai sekarang. Itu dikatakan asal usulnya macam itu. Walaupun sudah mendapat kemenangan Mekah masa itu, Ali telah mengambil kunci itu. Tapi oleh kerana turun ayat ini, maka Ali berlapang dada. Begitulah kita. Kita juga bila ditegur dengan ayat Allah ni, keras macam manalah kita naklah lembutkan hati kita untuk menerima teguran daripada Allah. Inilah yang paling baik. Jangan kita lebih tinggi, tidak mau teguran langsung daripada Allah. Itu salah kita. Kemudian diterangkan lagi, wa iza hakamtum bainan nas, dan apabila telah menghukum kamu di antara manusia, antahkumu bil adli, bahawa kamu hukum, supaya kamu hukum dengan adil. Jadi bila berhukum kepada manusia, maka hukumlah dengan adil, jangan berat sebelah. Ini tak kiralah daripada pihak bawahan ataupun sampai kepada pihak atasan, atau peringkat yang paling tinggi, maka bila berhukum jangan pilih kasih, walaupun yang salah itu adalah kerabat kita sendiri. Hukum tetap hukum Allah, tetap hukum. Innallaha ni'ma ya'izukum bi. Sesungguhnya Allah sebaik-baik Ia menasihatkan akan kamu dengannya. Innallaha kana sami'an basira. Sesungguhnya Allah adalah Ia amat mendengar lagi amat melihat. Allah telah meletakkan sifatnya. Pertama mendengar, yang kedua melihat. Jadi nak lari ke mana? Segala perjalanan kita Allah dengar, Allah lihat. Jadi kalau kita boleh meyakini kebesaran sifat-sifat Allah ini, berarti kita sentiasa bersifat jujur. Baik, sambung lagi ayat 59. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, ati'u, taatilah olehmu, Allah akan Allah,
Wa ati'u dan taatilah olehmu ar-rasul akan rasul. Wa uli dan orang-orang yang mempunyai al-amri kuasa. Dalam braket pemerintah. Minkum daripada kamu. Fa'in maka jika tanaza'tum telah berbantah-bantahan kamu. Telah berbantah-bantahan kamu. Fi syai'in pada sesuatu. Farudduhu maka kembalikanlah olehmu akannya. Maka kembalikanlah olehmu akannya. Ilallah kepada Allah. War rasul dan rasul. In kuntum jika adalah kamu tu'minuna kamu beriman billahi dengan Allah wal yaumi dan hari al-akhir akhirat. Zalika itu khairun lebih baik. Wa ahsanu dan sebaik-baik. Ta'wila kesudahan. Bracket rujukan. Baik ya. Saya mak semula. Ayat ini ya, kita dah sampai kepada ayat ini dan kita dah terjemahkan. Jadi kita kena fahami pula. Sebab ayat ini biasa digunakan. Ya, sama ada benar-benar ya untuk menjaga pemimpin atau nak mengampu pemimpin. Ya, selalu dipergunakan. Jadi sebab itu kena faham ni ayat ni setelah kita dah sampai dan terjemahkan. Baik. Ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasul. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, taatilah olehmu akan Allah dan taatilah olehmu akan Rasul wa ulil amri minkum dan orang-orang yang mempunyai kuasa daripada kamu. Orang yang mempunyai kuasa ni adalah pemimpin. Sebab itu mereka katakan inilah ayat ya, yang menerangkan kita wajib mentaati pemimpin. Ya, macam mana pemimpin sekalipun, ya, baik ke jahat ke, kita wajib taati. Ini fatwa-fatwa yang ya, merosakkan umat. Ya, sebab itu fahami dah sampai ini. Baik, saya terangkan ya. Tengok kecantikan ayat Al-Quran ini. Berapa taat dia? Yang ditulis taat di situ. Ada dua. Pertama, ati'u Allah. Ati'u lagi Rasul. Ada tak ati'u uli amri? Tak ada. Ya? Allah tak letak ati'u uli amri. Kenapa tak diletak? Ya? Ini nak menunjukkan uli amri ataupun pemerintah ini yang mentaati Allah dan Rasul. Barulah kita wajib taat.
kalau pemimpin yang maksiat, ya, yang merosakkan rakyat, ya, maka pemimpin ini tak wajib ditaati, ya. Wajib dinasihati tapi tidak wajib ditaati. Sebab itu kena faham. Selalu orang gunakan ayat ini, ya, untuk, ya, membudik atau melobi pemimpin. Dia gunakanlah ayat ini, yang orang awamnya ni, ya, percayalah saja, yang tak faham tentang uslub Al-Quran ini. Sebab fahami, ya, berapa kali taat? 2 saja. Uli amri tak diletak taat. Nak menunjukkan uli amri atau pemimpin ini, pemimpin yang mentaati Allah dan Rasul baru wajib ditaati. Kena faham tu, ya. Jangan kita main, ya, bantai saja, ya. Allah punya bahasa tengok, ya. Pada uli amri tak diletakkan ati'u, ya, tapi ati'u itu kepada Allah dan Rasul. Itu uli amri yang mentaati Allah dan Rasul baru wajib ditaati. Baik, sama lagi, fa in tanaza'tum fi syai'in faruddu ila Allahi wa Rasul. Maka jika telah berbantah-bantahan kamu pada sesuatu, mana suatu perkara, maka kembalikanlah ulimu akannya kepada Allah dan Rasul. Kalau kita berselisih faham, berselisih, ya, pendapat, berselisih tentang hukum, maka kembalilah kepada Allah dan Rasul, kepada Allah Quran, kepada Rasul iaitu hadis. Ya, apa-apa yang berselisih dalam agama yang menjadikan perpecahan, cuba kembalikan kepada Al-Quran dan hadis semula. Macam mana kedudukannya, ya. Supaya apa? Supaya umat Islam ini tidak terus berselisih. Ini pasal, ya, nak menegakkan guru masing-masing, pendapat guru masing-masing, lalu mengabaikan, ya, apa yang difirmankan Allah, apa yang disabdakan Rasul, ya, sebab taksub dengan guru masing-masing. Itulah punca perpecahan, ya, perpecahan umat Islam ni, ya, dan berbagai-bagai pendapat. Allah katakan lagi, ya, kembalilah kepada Allah dan Rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, jika adalah kamu beriman dengan Allah dan hari akhirat, zalika khairun wa ahsanu ta'wila, ya, itu lebih baik dan sebaik-baik, ya, kesudahan atau rujukan. Kalau jika beriman dengan Allah dan Rasul, beriman dengan Allah dan hari akhirat, kembalilah kepada rujukan, yaitu Allah dan Rasul. Artinya kembali kepada Quran dan hadis. Okey, ya, faham dan ambil tahu tentang ayat ini supaya, ya, kita tidak tertipu dengan mereka-mereka yang kadang mempergunakan ayat ini tujuan, ya, untuk, ya, keduniaan, ya. Baik, ya, sampai situ dulu dan kita sambung pelajaran surah pula. Sampai bilangan berapa surah? 15. Tamrin 15, ya. Tamrin 15, tasrifun nakis min babi fa'ila yaf'al fa'i, ya, fa'ilah, ya. Fa'ila yaf'alu, ya. Jadi contohnya ialah rodiya yardo ridho. Perkataan ridho, ridwan, ya, itu daripada perkataan makna redho, ya, rela, ya, redho. Baik, ya, tamrin ada 6, cuba selesaikan. Pertama, fania dengan makna binasa. Fana, orang sebut fana, ya, fana tu binasa. Okey, fania mudhari'nya apa? Yafna. Masdarnya fanaan. Amar ifna. Kenapa ikut ifna? Sebab yaf'alu. Yaf'alu pada atas if'al. Kalau sahih if'al. Jadi dia pada atas ifna. Kalau nahi la tafna. Isim fa'il fanin, fa'alif nun, fanin. Isim maf'ul mafniyun. Makan mafnan. Zaman mafnan. Alat mifnan. Madi majhul
Funia, mudhari' majhul. Yufna. Okey, nombor 2, ya, makna bertemu, lakia, ilal liqa, ilal liqa. Selalu sebut sehingga bertemu. Kan kita sebut ilal liqa selalu kan. Jadi makna madi dia lakia, ya, makna bertemu. Okey, madi apa? Lakia, mudhari'. Masdar liqa'an. Amar nahi. Ilqa la talqa. Isim fa'il, isim maf'ul. Lakin malkiun. Makan zaman alat. Oh, cantik. Malkon, malkon, milkon. Madi majhul, mudhari' majhul. Lukia, lukia yulqa. Ya. Itu makna bertemu. Nombor 3 makna buta, amia, ya, aman. Makna buta, ya. Jadi madi amia mudhari' ya'ma. Masdar aman. Aman masdar, aman. Amar nahi. I'mala ta'ma. Isim fa'il, isim maf'ul. Amin, amin ma'miyun. Makan zaman alat. Ma'man, ma'man, mi'man. Madi majhul, mudhari' majhul. Umiya yu'ma. Okey, ya, nombor 3, nombor 4, ya, makna celah ke syakia, ya. Syako'an masdarnya. Okey, syakia mudhari' yasko. Masdar syako'an. Amar nahi. Iskola tasko. Isim fa'il, isim maf'ul. Syakin maskiyun. Makan zaman alat. Maskon, maskon, miskon. Madi majhul, mudhari' majhul. Syukia yusko. Okey, nombor 5. Ya, makna lupa. Nasya, nisyanan. Ya, nasya makna lupa. Kalau mudhari' apa nasya? Yansa. Ya, masdarnya nisyanan. Amar nahi. Insalatan sa. Isim fa'il, isim maf'ul. Nasin mansiun. Makan zaman alat. Mansan, mansan, minsan. Madi majhul, mudhari' majhul. Ya, nusya yunsa. Okey, yang akhir sekali makna takut selain makna khofa. Khofa makna takut. Ya, khosya juga makna takut. Ya. Jadi khosya mudhari'nya, masdarnya khosyan atau khosyatan, ya. Amar nahi. La tahsya. La tahsya. Ihsya la tahsya. Bukan tan, ya. La tahsya. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, khosyin mahsyun. Makan zaman alat. Ya, mahsyan, mahsyan, misyan. Madi majhul, mudhari' majhul. Khusya yukhsya. Okey. Itu dia punya pecahan dia, ya. Sekarang ni pecahan untuk makna pula. Kita ambil makna lupa. Ya, lupa nombor 5, ya. Lupa. Kalau madi telah lupa ia. Kalau mudhari' ia lupa. Masdar kelupaan. Ya. Amar nahi. Lupalah oleh engkau, jangan engkau lupa. Isim fa'il, isim maf'ul.
Yang lupa yang dilupakan. Makan zaman alat. Senang je, tambah je. Tempat lupa, masa lupa, alat lupa. Madi majhul, mudhari' majhul. Telah dilupakan ia dilupakan. Ya, itu kita nak tahu kedudukan ya madi majhul dengan mudhari' majhul. Beza dia dua-dua memang ada di. Tapi hanya beza madi kena tambah telah lah. Telah dilupakan ia. Kalau mudhari' ia dilupakan. Itu bezanya ya. Kenapa? Sebabnya madi kan dah berlaku. Jadi kena letak telah lah. Telah. Kalau mudhari' sedang tak perlu letak telah. Terus sebut ia. Ia dilupakan. Ya. Jadi untuk akan datang tamrin yang ke-16 ya bab lafif, saya dah hantar pada dalam grup. Ya, artinya boleh buat latihan itulah untuk akan datang. Dan untuk akhirnya kita janjikan untuk hafalan ya, hafalan huruf-huruf tu supaya ingat balik ya. Huruf nahu yang suruh hafal tu ya. Memang dah hafal pun ya. Tapi dah lama lupa pula ya. Baik, huruf jazam mula-mula ya. Lam, lama, alam, alamma. Lam amar wa du'a, lam nahi wa du'a. Nombor 2 huruf jazam dan syarat. In maman, mahma izma, ayun mata, ayana aina anna, hai suma kaifama. Hai suma kaifama. Ya, okey, nombor 3 huruf syarat ya. Iza lau, laula lauma, kullama lama amma. Nombor 4 huruf jar. Min ila an ala, fi balam, ruba kafwata, muz munzu hatta. Itu huruf jar. Ya, huruf ataf. Nombor 5 waw fa thumma au am imma bala lakin hatta. Ya, bala lakin hatta. Nombor 6 huruf nasab ya. Anlan izan kai, lam kai lam juhud, hatta au fa waw. Ya, hatta au fa waw. Nombor 7 huruf nasab yang lain ya, termasuk likaila, likai, lian, lialla, alla. Ya, nombor 8 kana dan saudara-saudaranya. Kana, amsa, asbaha, zolla. Bata, soro, laisa. Ma fatiha, ma bariha, ma infakka. Ma dama, ma zala, adha. Ya, nombor 9 inna dan saudara-saudaranya. Inna, anna, lakinna, ka'anna, laita, la'alla. Ya, alhamdulillah mumtazmu. Ya, kita ulang-ulang sama-sama. InsyaAllah lama-lama pasti. Jadi rangkapan ni macam itulah. Ya, rangkapan dia. Kalau min ila an ala, itu maknanya rangkapan. Ya. Jadi ikut rangkapan tu biar biasa dengan rangkapan tu. Lama-lama kita pun hafal insyaAllah. Ya. Jadi sekadar itu untuk hari ini. Ya. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin.
Allahumma